Раԥхьаӡа анасыԥ ҳәа шәшьапаны ихышәга, шәахьнанагаз абыкәу? Пицунда, Пицунда аҳабла, уа усҟан сыԥшәма аус иуан. Абри афатә ҟаҵарҭа зегьы деиҳабын. Пицунда ианаадыртуаз аахижьҭеи иара ус, уа аусурҭа далаган. Тамара Гыцԥҳа усҟан аҿарацәа еизылгон, аҵара змаз агьиз. Иара атехнологиатә институт далгахьан Ленинградтәи. Нас убрахь аусура ҳәа дцеит. Уа шәынхозма? Уахь ԥыҭраамҭак ҳанхон, аха Аҟәа исыхон цәгьала, цәгьала Аҟәа гәхьаазгон. Нас ус иҟалеит, ҳуаҭахқәа ҳаԥсахит, Аҟәа даазгеит. Иара Мусик ҳәа иарҳәон, аха ишԥаихьӡыҵәҟьаз? Уажә ԥсуаҵас иԥхашьаразар ҟалап, аха сышықәсқәа азин сырҭозар акәхап, Сергеи ҳәа иарҳәон. Ҭарба Сергеи. Ну, ус иҟалеит, шәа ижәдыруеит, 60-тәи ашықәсқәа, 70-тәи ашықәсқәа абри амилаҭ қәԥараҿы иара цәгьала далахәын. Усгьы нас аԥсуа аҷкәынцәа, патриотцәоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡоз зегьы аԥсуара изықәԥон. Иаргьы Пицунда аҳаблаҿы, иара исзеиҭеиҳәон убыс, Ҭамара Платон-иԥҳа абри анеиҿылкаауаз, иаргьы дизнеит убра. Иаргьы убра Пицунда аҿар дрылахәын, ашьҭахь абра, шәа ижәдыруеит, Аҟәагьы милаҭ қәԥараҿы далахәын. Убри нас ҿыҵгас иҟаҵаны, усҟантәи нас аиҳабыра аԥсацәа ахагылан, аха егьырҭ амаӡаныҟәгаҩцәа зегьы қырҭцәан, ижәдыруеит. Саҟварелиӡе ҳәа аус иуан, убри игәаӷ иман, аусура дамихуан. Апартиагьы далырцон. Убри цәгьалаҵәҟьа ишьҭырхит хьааны иара иҩызцәа, ивагылаз ақәԥараҿы, амилаҭ қәԥараҿы аҷкәынцәа заманақәа, Тарас Мирон-иԥа аԥхьа днаргыланы Шамба. Изхысҳәаау, ашьҭахь иара апартиа далалт, аха аусурҭа ҳасабла диасит Аҟәаҟа ахәаахәҭратә министррахь. Сара аԥсуа школ, 10-тәи аԥсуа школ салгеит. Аԥсуа класс аҿы аҵара сҵон. Даара еицырдыруа, даара аԥсшәа бызшәа ибзианы иаҳзырҵақәоз арҵаҩцәа заманақәа ҳаман. Григори Иван-иԥа Чугбар директорс дҳаман ари ашкол аҿы. Галина Владимир-иԥҳа Гвалиа завучс дҳаман, цәгьала дыԥшӡан, каамеҭ. Аԥсуа бызшәа ҳалҭон Валентина Михаил-ԥҳа Мқанба. Убри лакәхап иаҳа изыбзоуроу, нас уа арҵаҩцәа зегьы убысҟантәи аамҭазы иҿырԥшыгаз рҵаҩцәан. Ашкол аҭаларагьы ус, шамахамзар, узҭалаӡомызт. Аха ҳара зынӡаск иааигәаны сани саби иахьыҩназ аҭыԥ, абыржәы Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьаҵәҟьа. Сара исықәҿиазар ҟалап, сыздырам, ҳара ҳакласс аҟны аԥсуа бызшәа иныҩуан. Усҟан са исгәалашәоит, практика ҳасабла апедагогикатә институт аҟынтәи астудентцәа, убри азанааҭ ала иалгоз апрактика анҳарҭоз, иреиуоуп Руслан Хонеи-иԥа Қапба, абас еиԥш иҟоу, Алықьса Кәарчелиа апрактика са санахысыз, иара игәеиҭон аԥсуа бызшәа иаҳдыруа, иҳамдыруа. Абарҭқәа зегьы, нас, аҭакԥхықәра ду уднаҵон, аԥсшәа умҵар, ну, са сзыҳәан иԥхашьаран, избан акәзар, ари зны саныхәыҷыз, есымша сан санду лахь слышьҭлон. Дәрыԥшь ақыҭа. Аԥсшәа уоума иахьышәдырҵаз? Аԥсшәа убра еиҳараӡак игәцараскит, избан акәзар, нас ԥсышәала мацара санду дцәажәон, акыс лабхәындацәа лҭаауан, даара еицырдыруа абыргцәа, Лакр Камшьышь, Лакр Ҳақыби ҳәа, убырҭ аурыс бызшәа хымԥада зны-зынла ианысҳәалоз аныҟалалоз, сдырԥхашьон. Ирҳәози? Ирҳәози, аԥсшәа бзымдырӡои ҳәа ансарҳәалак, сара иԥхасшьон. Аԥсшәа зынӡаск, нас ибзиаҵәҟьаны, нас ақалақь ӡӷаб иааӡаз исзымдыруазаргьы ҟаларын усҟан, аха абри сыԥхашьаны, иаҳагьы игәцараскит. Аԥсшәа ахьышәзымдыруаз ибзианы уамашәа ирбеит. Аԥсшәа ахьысзымдыруаз лахь сырҭон. Бара баԥсуа ҭыԥҳауп, раԥхьаӡа ибҵаша аԥсуа бызшәоуп, бхатәы бызшәа. Нас абас исацәажәон гәаартыла, гәыблыла, даара мыцхәы бзиа избон. Ажәабжь ссирқәа сзеиҭарҳәон. Зны-зынла абыржәы исгәалашәалоит, сани уиаҟара ааӡара сылҭеит, хымԥада, аха, зыжәладаз лара? Сан дмаанԥҳауп. Лаб ихьӡи? Сан Кәасҭанди ҳәа иарҳәон, Маан, иара иҵакын абри Џьырхәа ақыҭа, Оҭҳара ақыҭа, Гарԥ джуп уажәы иара. Изхысҳәаау, абри зегьы сара игәцараскзар ҟалап абри аԥсуа бызшәа агәыблыра, насгьы ҳара ҳаԥхашьон, ашәҟәыҩҩцәа ҳазнеиуан, урҭ алитературатә кружокқәагь ҳаман, убра ианаҳҭаауаз, ну, иаҳҳәап, Ҷыҷыкәа Џьонуа даауеит ҳанырҳәалак, сладтәаланы Ҷыҷыкәа Џьонуа иҩымҭақәа срыԥхьон. Ма Алексеи Нестор-иԥа Џьонуа иҩымҭақәа. Нас убыс исрызххеит, убригьы убыс машәыршак иҟамлазар ҟалап, саргьы нас алитературатә мемориалтә музеи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҿы аусурагьы салагеит. Ну, уагьы хымԥада уамыԥхьар, иҭоумҵаар арҭ рыԥҵамҭақәа. Шәара шәхәыҷқәа иарбан школу иахьцаз? Сабдугьы 10-тәи ашкол далгахьан, сан лаб. Ҩ-класск уа дҭан иара. Ашьҭахь дҭалеит Қәҭешьтәи рҵаҩратә училишье ҳәа усҟан иахьӡын, абри Дырмит Гәлиа дзылгаз. Абас аҵара иман. Ашьҭахь са сыҷкәынцәагьы аҩыџьагьы убрахь иҭалеит. Иаҳа бзиа ирбоз ус аԥсҭазаараҿы? Ну, Арзамеҭ зегьы дрызҟазан, нас абыржәы уи дахьҳамамыз акәӡам изысҳәо, нас иҩызцәагьы, анцәа иџьшьоуп, иҟоуп, идырҵабыргыр ҟалоит. Ицааиуан амаҭәарқәа зегьы. Аха иара дласын, иашаҵәҟьаны, иҵегьы еиқәҵара икызҭгьы. Са исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь ашкол аҟынтәи сзасит, абра уа ирыԥшааит иара ашкол даналгоз ахыҭҳәаа ииҩыз. Уи иахьӡын «Афырхацәа ԥсӡом» ҳәа. Урысшәала, урыс бызшәала иҩын, «Герои не умирают». Оумашәа избеит, иашаҵәҟьаны, иара иҭоурых иҩызшәоуп ишыҟоу, аха иара усҟан игәгьы иаанагаӡомызт, иара абри аибашьра ахлымӡаах иаргьы ихигараны дшыҟаз. Сгәалашәараҿы инхеит абарҭ ацәаҳәақәа «Аҳәса аибашьраҿы». Ишԥашәаҳаи убарҭ аибашьра ишцаз? Ара аҩны сыҩны, аҩны санаа, сан лымацара дыҟан аҩны. Сан дсыртәеит, дкаҳар ҳәа сшәеит, избан акәзар, иаразнак аибашьра ҟалеит ҳәа сызламҳәеит. Бҽырҭынч, сҳәеит, аибашьра ҟалеит ҳәа ласҳәеит. Ашьҭахь сыԥшәма иахь сасуа салагеит. Схәыҷқәа рзы акәын еиҳараӡак сзасуаз. Абааԥсы, рхабар, рхабар, схәыҷқәак анысҳәа, бымшәан, иҳәеит, урҭ макьана ихәыҷқәоуп, уахь ӡәыр игома, ишьҭоума ҳәа абас аниҳәа, уи аамҭазы дара ацҳа ҟаԥшь аҟны игылахьан Аҟәа аҷкәынцәеи дареи, рҩызцәеи дареи, абарҭ Абзагә Гәыргәлиа, Дима Гогәуа, Алықьса Ламиа, Даур Коӷониа, абарҭ, Тамазик Берзениа, абарҭ аҷкәынцәа зегьы, сыҷкәынцәагьы убра ирыцны, ацҳа, амала Дима уаанӡа абри дызҭаз афакультет цәгьала игәаԥхаӡомызт, абиологиатә факультет. Избан акәзар, убри афакультет аҟны аӡӷабцәа мацара ҭан. Иара иҭахын, нас, иҩызцәа ахьҭоугьы убыс, дыԥхашьон. Иеи, ус акәу, иара ари амаҭәар бзиа имбозу сыздырам, аха имуит, ҳара диаҳгеит усҟан асубтропикатә институт, ГИСХ ҳәа ҳзышьҭаз иҟан, атехнологиатә факультет ахь. Уи ҩымз заҵәык убра дышҭаз, ҳара иҳауеит арра ишьҭра аҭахуп ҳәа ааԥхьара. Нас мап имкит сыԥшәма, арра, иҳәеит, уи Урыстәыла џьа дахысӡом, ара ахысрагьы иҵап ҳәа абас абри ааимхаҳәеит. Са изуӡомызт, сышьҭыр сҭахӡамызт. Аха дара ахацәа ирымуит, иаргьы игәаԥханы дцеит. Ҩымз заҵәык Шәазхәыц шәара, маи азыҳәан ааԥхьара иман, маи, ииуни, ииуль, август азы аибашьра ҟалеит. Иара дызлаз ар ахәҭа абри ацҳа ҟаԥшь аҟны игылахьазаарын. Сҩыза Џьума Аҳәба иԥшәма ԥҳәыс, дыжәдыруеит, Лиуда Сангәлиаԥҳа, уа дыҟан убри араион аҟны. Аибашьра ларгьы убра илаҳаит, дыҩуа аҩныҟа дышцоз Дима длықәшәеит. Дима ус иҳәазаап, сан илашәымҳәан ара сышгылоу ҳәа. Ларгьы исалымҳәаӡеит. Шәара ҩыџьа аԥацәа шәааӡеит, шәыԥшәма дыҟан, шәан дыҟан, анцәа ишиҳәара шәыҟан, ажәакала, иаалырҟьан, аибашьра аҟаларадагь шәыҷкәынцәа, шәыхшара ҩыџьагь аибашьра иналагылеит. Ус иҳлахьынҵахеит, сара сҭаацәа мацара акәӡам, аԥсуаа, ҳаԥсуоуп ҳәа изыԥхьаӡоз аҭаацәарақәа зегьы, азаҵәқәагьы зманы иҟаз, шәа ижәдыруеит, ашәҟәыҩҩцәа Витали Амаршьан иоума, иара Алықьса Гогәуа иоума, нас ирацәаҩуп, шәа ижәдыруеит, зызаҵәқәагьы ирымшаҭаӡеит, аибашьрахь ирышьҭит, ицеит дара, ирышьҭит, нас ус анаҳҳәо, иашамзар ҟалап, дзусҭада, ану абу, ану абу, нас изҭаху ухәыҷы дануааӡо, аибашьразы дуааӡаӡом, уи уара уажәра, уара агьи адунеи аниԥсахо, убысҟаноуп, нас аҷкәынцәа дара роуп ҳа ҳазжышаз, аиашаҵәҟьа шәҭахызар, аха ус ирлахьынҵахеит, дара мцазҭгьы, егьырҭ мцазҭгьы, ҳара ҳаԥсадгьыл хәыҷы еиқәзырходаз. Абарҭқәа зегьы анеидухәыцло, ари ҳара ҳҭоурых аҿы иҟалахьан, иҟалеит, уаҳа анцәа иаҳзааумган. Витали Амаршьан хәыҷы хазына диман, зегьы реиԥш уигьы аибашьра дцеит, дагьҭахеит. Акыраамҭаӡа Витали Амаршьан ҿымҭӡакәа дныҟәон, ииашаҵәҟьаны иҩит иара ароман иҷкәын изкны. Аха иара, ижәдыруеит, дмаршьануп, иҟазшьагьы џьбароуп, ус уи даххылангьы иуӡом. Аха сара санаԥхьоз убри иџьасшьеит даара, иара убри аҟынӡа дышәҟәыҩҩуп, абни аартны иҳәарц азыҳәан. Иҷкәын аҵыхәтәан ианеиԥырҵуаз, ианеицәажәоз, дидгьежьылон, дааникылар иҭахын, аҷкәын дгәамҵуан, саб унаскьа, анаҟа уаангыл ҳәа иеиҳәон, анахь дцан дишьҭуан, иара имҵәахӡеит абри иҷкәын дникылар шиҭахыз. Шәара ирашәҳәазеи? Саргьы убас, саргьы исышьҭом ҳәа салагеит, иашаҵәҟьаны. Абри ажурналистцәагьы сара, значит, аинтервиу ансымырхозгьы ус расҳәоит, ишысҳәаҵәҟьаз ишәыҩы ҳәа. Избан акәзар, са сануп, абри сара ан илылоу аинстинкт ала сцәажәеит усҟан. Шәымцан ҳәагь сҳәеит, аха Дима усгьы дсымбаӡеит, иара уа дышгылаз дгылан, аха Арзамеҭ саагәыдикылан, ус иҳәеит. Баҳцәымшәан, мама, иахьа акәымзар, нас ианба? Абри сара ахаан исхашҭӡом. Нас ус сгәамҵны, хәыҷык сгәы шәырԥшааит. Нас ус хәыҷык сгәамҵны, ус сҳәеит, ус анакәха, еиҳабырала шәца, сҳәеит, зны шәаб дцааит. Нас иамуазар абас. Шәача ахәшәтәырҭаҿы ҳаргеит, Дима игәабзиара даара иуашәшәыран, ҳара ҳаибашьра ахәра зауқәаз уа ишьҭазаарын. Абра еиҿкаан ацхыраара гәыԥ, уа иҟақәаз аԥсуаа ԥыҭҩык, убри ахәшәтәырҭаҿы даара ацхыраара рацәаӡаны иҳарҭон. Хымш иԥсахәага иашьҭан аҳақьымцәагьы зегьы, избан акәзар, даара ицәыӡны ашьа ицәцеит. Арахь сара ари изын сгәаҭеиуан, арахь агьи сеиҳабы аибашьра, нас ашьаарҵәыра цон, ижәдыруеит, акатаҳәа ахәцәа ааргон, ихабар сыздырӡомызт. Иааргақәоз, ирыцқәоз зегьы сразҵаауан, ихабар, ихабар ҳәа. Ирдыруазаарын адырҩаҽны, март 17 азы асааҭ 1 еиԥш Арзамеҭ дҭахахьазаарын, аха са исарҳәаӡомызт. Срыцҳашьан, избан акәзар, Дима игәабзиара даара иуашәшәыран. Илақәа наахеит, раԥхьа ииҳәаз сыхьӡ акәын. Нас саниба, маҷк иаргьы игәы ааҭынчхеит. Ус сыԥшызар, илаӷырӡқәа аахаҟәҟәон. Иухьи, иухьи ҳәа саниазҵаа, Мамоу, мамоу, ус ахьаа сымаӡам, аха исыцәҭахаз срызхьаауеит ҳәа сеиҳәеит. Ника Ӡиаԥшьԥа, егьырҭ аҷкәынцәа. Хәышәтәырҭақәа рҿы ус сарҳәеит, аҭел аус ауӡом. Дыҟан техничка ҳасабла аус зуаз, уигьы илдыруазаарын. Лара дматанеиуа абас дидтәаланы, Абиблиа аҟынтәи аматанеира далагеит. Хәыҷык шәааидтәал, саауеит, сҳәан, сындәылҵит. Ари ахәышәтәырҭа Шәача ус хәыҷык ахәы ҳаракыраҿ иҟоуп убас. Ауаагьы уиаҟара рацәаӡамызт сандәылҵ аганаҿы. Ус сышцоз акәымкәа, абыржәы акалашәа шәгәы иаанагар ҟалап, аха абри адгьыл агәынқьыбжь саҳаит, игәынқьуан, ус исаҳазшәа схы иабеит. Мшәан, сыхшыҩ схыҵма ҳәагь зны саагачамхеит. Ус ԥыҭк саангылан, еиҭа санааӡырҩы, иаразнак схы еиҭашәаз, абри анкьа зны аригьы ҳа ҳадгьыл акәын, мшәан, абри сара исныруама, абри сара исаҳауама, ма уи акәу, егьи акәу сҳәан, снаԥшы-ааԥшын, машьына бжьык гаӡомызт, ауаагьы еилаҵаруа аӡәгьы дсымбеит. Ус хәыҷык сааҭгылан, ашьҭахьоуп сара ианеилыскаа, нас ус акәхап, сыздырам. Абри уара уԥсадгьыл аныгәаҭеиуа, зны-зынла ргәынқьбжьы уаҳауазар акәхап ҳәа, убригьы сара џьара жәытә ауаа рҳәо саҳахьеит. Абри зынгьы аибашьра аҵыхәала Баҭал Џьапуа Аԥсны афырхаҵа ианиҿцәажәоз, иаргьы убыс иҳәеит, ҳара иашоуп, фырхаҵарала ажәлар зегь гылт аԥсадгьыл ахьчаразы, аха ҳара абарҭ ари аԥсадгьыл азы ашьа казҭәахьоу зегьы рыԥсы ҳацхраазар ҟалап ҳәа, абригьы ашьҭахьоуп иансаҳа, уигьы, нас, егьырҭ аҷкәынцәагьы абригьы рныруазар ҟаларын. Сшьапқәа уаҳа уахь сызнанамгеит. Сгәы ҭрысуа ианалага, ани схәыҷы уа ахәышәтәырҭаҿы амни сицәшәеит. Амни, мшәан, арҭ дыррак сырҭеит, аха исырҭаз сзеилымкааит. Жәымш ашьҭахь исарҳәеит Арзик дышҭахаз. Нас исарымҳәаргьы ҟалаӡомызт, аӡы аахын, ҳара, нас ари ан илоумҳәар ҵасым ҳәа сыргеит. Дима инапы еиҭахжәеит. Ианхжәа, уи уажәшьҭа Шәачагьы ихәомызт, Москва дыргеит. Ҳа ҳзымцазгьы Арзамеҭ иԥсыбаҩ ҳашьҭан, иаҳзааргоз џьаҳшьан, абас 40 мш абра дәрыԥшь ҳтәан. Ашьҭахь абри ажәылара ииуль 2 рзы иалагеит ҳәа ианҳаларҳәа, иаразнак сгәы ааҭрыст еиҭа. Ус иасҳәеит, абааԥс, Москва уас ахәышәтәырҭахь, ари даар ҟалап, сҳәеит. Мшәан, ари доурышьҭуама? Ари Аԥсны дыҟоу џьыбшьо, ари уи уа ӷәӷәала ихәу ауаҩы арахь дышԥаарышьҭуа? Иубап дмаауазар ҳәа иасҳәеит. Акы ажәылара ҟалеит, урҭ иаангылаӡом. Ҩбагьы ииуль 3 рзы Арзамеҭ имшира акәын. Ус схы агәҭаны асааҭ 1 ҟалахьан, амашьына бжьы ҳаҳаит. Иаразнак сара, вот, иаразнак издырт, вот, ихабҵо сыздырам, ус иасҳәеит, угыл, уҷкәын дааит. Ихала дмааӡеит, дицын Аԥсны афырхаҵа Реваз Тапагәуа. Уигьы уа дышьҭан, уигьы ӷәӷәала дхәын, уа дышьҭан, рҩыџьагьы еиманы иааит, иаҳзыннымкылаӡеит, ҩымш-хымш ашьҭахь ицеит Аԥсны ахьчара. Сан дҵәуеит, амыткәма лҳәар лылшоит, амыткәма убас еиԥш иӡбоуп, аха ахацәа иаҳа лассы иагоит иара агәырҩа, ҳәарада. Сыԥшәма уи изхымгеит, иашаҵәҟьаны. Изхымгаз иара иҭахара акәӡам, иԥсыбаҩ ахьаҳмоуз. Абри иара хьаан цәгьала иманы, есымша нас, аӡәы ҳара ианаҳмаҳауа, ҳара ианаҳамбо, ипатреҭ дадгыланы, аминауаҭра шьҭеиҵон. Саҭаумҵан, сыҷкәын, иахьа уажәраанӡа уахьысымԥшааз ҳәа. Абри, нас, ахаҵа изыҳәан ари, Са исаҳауан ианиҳәоз, аха саҳара иаҳбар иҭахӡамызт, абас ихьаа цәгьала, убри дагьагеит нас. Ауак ҳҭынхак ус салҳәеит, аӡәы дааныбкылар ыҟалоз ҳәа, нас ус салҳәеит. Са исҭахгәышьан, аха дара ируозу сҳәеит. Дара, уамашәа иубаша, убарҭ дара рабиԥара, уамашәақәа абри ирылоуп ҳәа са схаҭала иџьасшьеит. Иаразнак ихаҵахеит, иаразнак абри амч ӷәӷәа роуашәа иҟалеит, ирызҳазшәагьы сгәы иабеит, убыс ҭеиҭԥшлагьы, ԥшралагьы, сахьалагьы абри иҭахақәоз рхаҿсахьақәа андырбоз Гәдоуҭа, сара, ну, салԥсааны иалскааз акоуп, Саҭанеи Гәашьа илыхшазшәа, зегьы урылагьы, ԥшралагьы зегьы инеибеиԥшны убыс ҳамаз иреиӷьқәаз аҷкәынцәа, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ракәын. Рызегьы иҭахазгьы, Анцәа иџьшьоуп иаанхазгьы. Шәыԥшәмеи шәареи шәышԥеицынхоз? Ус азҵаара рҭиӡом, издыруеит, аха шәара шәаҳкәажәуп, убри аҟынтәи аҳкәажәра акуп, ҩбоуп аԥсҭазаараҿы, иҟоуп хылҵшьҭралагьы шәаҳкәажәуп, ҳәарада, аха абас аԥсҭазаараҿы убыс ииуа дыҟоуп, иҟоуп аԥсҭазаара ахаҭаҿы иара иаҳкәажәны иҟанаҵо. Шәыԥсҭазаашьа ҳдыруазар ҳҭахын, хәыҷык ҳагәылаланы. Маҷк сшәырҽхәацәеит, ус сыҟамзар ҟаларын, Асовет ҳәынҭқарра иаӡӷаб зегьы еиҟараны ирыхәаԥшуан. Аҿара ахаҭа иԥшӡоуп, нас, уанҿоу аӡәы дуеиҽырбоит, уаргьы аӡәы уиеиҽырбоит, нас. Шәара Ҭарба ҷкәын далышәхит. Ус иҟалеит, ишәымбои, ҳара ҳҭаацәарақәа цәгьала еизааигәан. Сани иара иани иҩызцәа гәакьақәан. Нас шәа ижәдыруеит, са сызхыҽхәо Аԥсны жәлар рпоет, рпоетесса Нели Ҭарԥҳа сара санхәыԥ ҳәа усҟан аӡы сзаалхәоит ҳәа лгәы иҭан. Цәгьала убри илҿызҵаақәаз рацәазар ҟалап, нас, абри алитература абзиабара аганахьалоума, атеатр абзиабара аганахьалоума, лара, шәа ижәдыруеит, адраматургиаҿгьы лхы ԥылшәахьеит, ҳаргьы зегьы уамашәақәа лҩымҭақәа ҳрыԥхьон. Абас ҳшыҟаз акәымкәа, нас ус иҟалеит, сылаԥш ықәиҵеит. Атеатр аҿы шәеибазар, уаҟа ароль ԥшӡақәа нашәыгӡалон? Уагьы иҩызцәа иманы днеилон, усҟан игәаԥхозшәа сгәы иабон. Ну, ашьҭахь аԥсуа, нас, ари ба ибзанааҭым, иҳәеит, нас, бара атеатртә институт балымгаӡеит, уажәы бшыбзиоу баҟәыҵыр еиҳа еиӷьуп, ус еиҳа ажәлар ргәаҿы еиҳа баанхоит, иҳәан, ус егьыҟалаҵәҟьеит, сгәанала. Шәара, игәасҭахьеит, аӡәгьы изыҳәан ацәгьа шәҳәаӡом. Уи адагьы, аӡә лабада дыргозаргьы, шәырҿагылартә еиԥш амч шәымоуп, шәацәымшәаӡакәа. Егьырҭ ауаа иҟоуп, ирҭахымзаргьы ианақәшаҳаҭхо, рҽамариашашәа. Убри аҟынгьы, нас, ауаҩы гхакгьы аӡәы иоуеит, уи гха рҳәаргьы шәҭахӡам. Изланыҟәыжәгозеи абри аҩыза афилософиа? Сыздырам, нас, ус цәаҩала, саргьы џьара санду лҟынтәи акәхап, ус салҳәалон. Ауаҩы агра згым аӡәгьы дыҟаӡам. Аха ауаҩы бара ибзиоу гәаҭала ҳәа. Ауаҩы ибзиара гәаҭала ҳәа салҳәон. Абри сара ахаан исхашҭӡом. Иашаҵәҟьаны, нас, ауаҩы дгәамҵыр ауеит, акы имхаҳәар ҟалоит. Ари сандугьы ус, лыԥсҭазаарагьы убыс имариамызт. Ҩынтә хаҵа дцеит. Раԥхьатәи лыԥшәма уи зынӡаск лара дқәыԥшын, сан 5 шықәса шылхыҵуаз иԥсҭазаара далҵит. Ашьҭахь ланхәыԥҳацәа абри Лакр Гәыд дирҭеит. Уи иман хәҩык ахшара. Имариазма лара лхәыҷы аԥшқа длыманы, нас, абарҭгьы зегьы ныҟәгара. Иҟан абарҭ лара, нас, иангәамҵуазгьы, иаҳҳәап, убра дыҟан лара лыԥҳаԥса, даара мыцхәы бзиа избоз Вера Лакрԥҳа дгәамҵлон, рыцҳа, лара. Санду, ибмаҳаӡои ари дгәамҵны, жәахәахәак балҳәеит ҳәа анласҳәаз, уи са исаҳаӡом, лҳәеит. Уи са исаҳаӡом, лҳәеит. Баргьы ибмаҳазшәа ҟаҵа ҳәа салҳәон. Абри сара ахаан исхашҭӡом. Ари аамсҭашәароуп. Насгьы ауаҩы, абри агәаӷ иаҳҳәап, нас, уаргьы иумаҳауеи, нас, уара уганахьала иануаӷьу ыҟоуп, уи саргьы сақәшәахьеит, саргьы иауеи зегь бзиа уицырбома, саргьы аграқәа сымами, нас, џьоукы ус ирбозар акәхап. Изхысҳәаауа, абри сара аҭак ишысҭахуҵәҟьа ианысымҳәо ыҟоуп. Ашьҭахь, убри исазҳәазгьы, абри гәаҭаны, даҽакала лхы мҩаԥылгон. Абри са игәасҭахьеит. Аха убри амомент азы маҷк хәыҷык уҽааурҭынчроуп, са сгәанала. Иуадаҩума ари шәара шәусура уажәтәи? Имариаӡам. Зынӡаскгьы имариаӡам сҳәаргьы ҟалоит, избан акәзар, досу хьаак-хьаак рыманы ҳа ҳахь имҩахыҵуан. Ахьаа уаргьы иудукылароуп. Ус баша ирҳәеит ҳәа нас акәымкәа, абри лара лхьаа уаргьы иуныруазароуп. Нас ауп иаҳа анацәа рхеидкыла, ус имариам, хеидкылоуп, иашаҵәҟьаны, ҳаргьы агәырҩоуп ҳаидызкылар. Иара са схаҭагьы уа даҽакала схы збозаргьы ҟалап. Абри аҩны уаныҩнахалак, абри ухьаа уахәаҽуп. Уара уандәылҵо, ауаа уанрацәажәо, аӡәы ихьаа, уара ухьаа аасҭа ианеиҳау, уаргьы уҽурӷәӷәоит. Абри ҳаибарӷәӷәо, ҳаибачҳауа, абар, уажәшьҭа 25 шықәса ҵуеит, абас ҳаауеижьҭеи. Шәара шаҟа шәырхаану Аҟәа усҟан, нас, Асовет Еидгыла иалан, шәара шәхәыҷра бзиан, шәҭыԥҳара бзиан, анасыԥ шәаналоу зегь бзиан. Уиижьҭеи зегьы-зегь, нас, иуадашьххара ицаз рацәоуп, аха иҳауазгьы рацәоуп. Иаҳҳәап, нас, абыржәы, быԥсҭазаараҿы ибыԥсахырц ибҭаху ҳәа зҵаарак сышәҭозар, хымԥада аибашьра ҟамларц азоуп. Аибашьра ҳара, ну, ҳӷьырак, ҳамызхыз, ҳаԥсҭазаараҿы, иара ҳҳәынҭқарраҿы, ари иахьагьы иаҳныԥшуеит, уи иҵегь иаҳныԥшызар акәхап, аха убри уа иааины, нас, еиҳау иҟои ахақәиҭра, Аԥсны ахақәиҭра, еиҳау иҟои абри еиҳау ҳазхаҵара, еиҳау абри ҳхәыҷқәа, ну, рҭахара, нас ибашамхеит ҳәа ҳҳәаратәы абарҭқәа зегь ҳамоуп. Абарҭқәа зегьы ҳара дара рыбзоурала ианҳау, ҳара ушьҭа иаҳуалуп абри ҳаӡбаны, ҳхьаа ҳаиааины, аҿар идырбатәуп ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара. Убра цхыраагӡас ҳара џьара ҳаҟазар, абри са сзы насыԥуп. Шәара абри аиқәаҵәа шәыхра, нас убри иалахәыз ауаа шәгәы зыргәырӷьаз акы ҟалама убраҟа, аӡәыр акыр иацнеигама? Убригьы иашаҵәҟьаны, Анцәа, ус сгәы иаанагоит, Анцәа исыциҳәаз акы акәны иҟалеит. Абри умшәа-иубаша, сара абыржәы ааигәа ажурнал аҿы избеит, уи ижәдыруеит шәара, Коротков иҭыхымҭа Анна, ани лыҷкәын, аиеи, ашедевр. Лара уа лара дыԥсуоуп, ԥҳәысуп, шәа ижәдыруеит. Акасы еиқәаҵәа лхаӡам. Сара убригьы умшәа избеит, мшәан, абри абас иара иҭызхыз ус иҟаиҵам, аха ари шыҟалаз жәдыруа, ари апатреҭ иманы Коротков лаҿы данҩеи, лара ашәы лҽыҭыҳәҳәаны дтәазаарын. Аа, сыҷкәын дысзааугеит, лҳәан, лкасы аалхылхит. Ари сара уажәы ааигәоуп санаԥхьа. Ари са иҟасҵаанӡагьы иҟалахьазар ҟаларын. Ус баша зегь акгьы ҟалаӡом. Абри агәыҳалалратә марафон анымҩаԥыргоз, сара ажәа хәынсырҭа асцена санаақәгыла, атышак сҭаҳазшәа схы сыԥхьаӡеит, убас идамраны, азал зегьы идамраны избеит. Ари даара сарҵысит, цәгьа исҳәоз сҿамшәо сааҟанаҵеит. Ашьҭахь иаразнак схы-сҿы иааит Баграт Шьынқәлиа иажәақәа Владимир Ҳаразиа изикыз: «Афырхаҵа лаӷырӡыла дыркәабаӡом». Нас абас иааит ахаҭа, ус Малина Лагәлааԥҳа, зыҷкәын хабарда ибжьаӡны иҟаз, даасыдгылан, уигьы акасы лхан, лкасы аалхысхит. Ари саргьы исҭаххеит, саргьы акасы схылхырц. Убыс егьыҟаҳҵеит ҳара абра асценаҿы. Џьоукгьы ус рҳәеит: «Амшәан, ишԥабзианы, ишԥашәхәыц ари, зынӡаск иаҳхәыцыз акы акәӡамызт иара». Ахала иҟалеит. Ахала иҟалеит. Ашьҭахь азал ахь сҿы нарханы, шәаргьы иҟаҳҵаз мҩаԥыжәгароуп ҳәа анрасҳәа, урыс бызшәала, убра убарҭ ацәаҳәақәа Ишәгәалашәома? Исгәалашәоит. Захотелось мне вдруг крикнуть всем матерям: сбросьте чёрные шали с лик святых и прекрасных, не для траура чёрного пали наши сыны, а для радости вечной, свободной Аԥсны. Ари Инна Ҳашԥҳа ибзианы иҭалгеит. Шәара асценаҿы шәаақәгыланы, азал дуӡӡа азна ажәлар тәазар ҟалоит шәанықәгыло, изеиԥшроузеи убри? Акыр рашәҳәар шәҭахума, мамзаргьы сыԥхамшьакәа сзықәҵандаз ҳәа анышәҳәо ыҟоума? Абри асцена уанаақәло, ианакәызаалак, ажәахә уҳәоума, даҽак ҟауҵома, уи ҭакԥхықәроуп. Ажәлар абриаҟара ахьаа зхызгаз, ажәлар ианакәызаалак иҟәышуп. Иарбан ҟәыш ажәоу урҭ ирықәнагахаша уара иуԥшаауа? Абри есымша схаҿы абас иааиуеит абарҭ ахәыцрақәа. Исыхьхьеит убыс Санкт-Петербург Матвиенко лааԥхьарала даара дунеи жәлар рыбжьаратәи аҳәса реизара дук ыҟан, убра аконференциа ҳасабла аԥхьатәи ажәа Аԥсны ирырҭеит, са исырҭеит. Сара зынӡаск сҽазыҟаҵаӡамызт. Убыс сцон убри атрибунахь, Анцәа сиҳәон гәаныла: абааԥс, усыцхраа, ирасҳәои абрысҟатәи аҳәса хазынақәа, аҳәса ҟәыӷақәа, адунеи ду азна 2000 раҟара, нас, азал аҿы итәан. Мчык ҳамоуп ҳарҭ аԥсуаа. Убри амч маҷк иснаҭазар ҟалап, нас ажәақәагьы ԥшаахеит, ирасҳәашазгьы ҟалеит. Убыс зны сақәшәахьеит, ҩынтәгьы-хынтәгьы сақәшәахьеит убыс. Уажәы исгәалашәеит, знык Владислав Григори-иԥа данышәзасыз, шәихаҵгылеит. Усоума? Ус иҟан. Са исгәалашәоит, 1997 шықәсазы конференциак аҿы сишьҭыр иҭахызаарын. Аха ҳофис аҿы ҳтәоуп, ус аҭел абжьы геит. Иаашьҭысхын, Гәлиа Кьычба боума ҳәа ԥсышәала, даара издыруа бжьык аасаҳаит. Изҳәода сҳәан, сара Владислав иҳәеит, Арӡынбоу сҳәан, аиеи иҳәеит, Арӡынба, сышәхаҵгылеит сҳәеит. Иаргьы идырт сышихаҵгылаз, иашаҵәҟьан сихаҵгылеит. Иҟалозар, шәтәа ҳәа сеиҳәеит, аха сара сышгылаз, убыс сышихаҵгылаз, убыс сиацәажәеит. Аригьы, иашаҵәҟьаны шәҭахызар, хьаак еиԥш дахҳалам, аха иара иахьагьы уахагьы ҳамҩақәҵаны иҳаиҭаз ажәақәа ҳарзхьаԥшны аԥхьаҟа ҳцалароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Шәмаҭа ихымҩаԥгашьа шәгәаԥхо? Макьана ҳаиргәырӷьоит, ҵара иҵоит. Ус ацхыраара рацәаны иҭахызаргьы, уиаҟара алшарақәа ҳамаӡам, аха иара убри иаҳагьы ибзиазар ҟалап, убри иаҳагьы аҵара унарҵоит. Ари маҷк ауаҩы даныбжьухлак, иаҳҳәап, нас, усшәа сгәы иабоит, иара еиликаауеит иахаагаз, еиликаауеит иаб иааԥсара, саргьы сааԥсара, иан дылзыӡырҩуеит, макьана хар ҳамамшәа ҳаауеит. Ҳара ҳҳәынҭқарра 25 шықәса ахыҵуеит. Ҳара ҳазықәныҟәо амҩа идемократиатәу амҩоуп. Нас ари зны-зынла ус сҳәоит сара, зны-зынла абри Америкатәи демократиак ҳәа акы аашьҭаҳхуеит, ҳара ҳдемократиа кажьны. Ҳара ҳдемократиа абри аԥсуара, аламыс, апату еиқәҵара, аибачҳара, агәшаҭара, абарҭқәа зегьы ҳара ҳазықәныҟәо, ҳара ҳдин аԥсуароуп. Ҳзакәангьы, ҳдингьы, абри зегьы, абри ҳаԥсуара иҳамаз наҟнатә аахыс, иахьа уажәраанӡагьы ҳаазго. Абарҭ аимпериа дуқәа хыбгалеит, ҳара ҳаиқәзырхаз абри акәхап са сгәанала, ҳбызшәа, амырӡра. Абарҭқәа зегьы урызхьаԥшны, амала ари нас адунеи излаҟоу, излеиҿартәу ала, убарҭ амҩақәа рылагьы уақәныҟәар ҟалоит, аха уара утәы камыжькәа. Уара утәы иаҳа аԥхьа иргыланы иҟоуп ҳазхәыцхәаша. Ҳара ҳхеидкыла ус дук ҟарымҵазаргьы, еиҳау аус ыҟаӡам. Абри ҳара иҳабзоураны ихацыркыз хабарда ибжьазыз рыԥшаара. 40-ҩык рыԥсыбаҩқәа аҩнаҭақәа рахь иҳаргьежьит. 13 нҭызаргьы ҟалап, аха уԥсыбаҩ анумоу, даҽакала угәы ҟалоит. Иара ихаҭагьы абри иаҳаԥшаауа иԥсы ҭынчхоит. Егьи рыԥсы ҭынчӡам иахьа уажәраанӡагьы. Абарҭ даргьы рыԥсы ҭынчхарц азыҳәан, ҳаргьы ҳхьаа иаҳа иҭынчхарц азыҳәан абри аус инагӡалатәуп. Сусураҟны шәа ижәдыруеит, ус исҳәаргьы, мцны исҳәаӡом, иҭахаз анацәа зегьы сҩызцәа роуп. Сҩызцәа роуп, хымԥада. Саргьы ирҿысҵаауа даара ирацәоуп. Даргьы убарҭ рҟынтәи изгагзгьы даара исыхәоит, ирацәоуп. Саргьы аӡәы ихәра сырӷьазар, ари са сзы насыԥуп.